Maurello, guarda che all'inizio la mia si ferma Maurello, su, intanto passa la capra E' lui che ti ammazza Marco, abbiamo veduto se c'è quella sconda lì Marco, non è mai successo E' il mio giro in Q2 Mach point Mach point Eh, non lo so Uno, se non te lo togli, uno lo fa Eh, non lo so Bravo, è esattamente così che va a giocarsi Però c'è ancora quella verde Sì, c'è ancora l'altra E' di merda, tutte ferre guarda che siamo bravo